Dawe bushshu keerella heedhinoonni ayirraddu harunsaanonke Sidaamu Miidi Neetworke OMN ledo halammenni lamalatenni lame barra sanyo hashshihunni 4 sa'atenna hattono arbe hashshihunni 3 sa'ate ki'newa shiqqawo qixxaawonkeeti. Techora Sidaamu Miidi Neetworkera noonke odoo ha'ne shinqoommo'ne ayiddinni Tafarri Qeenfatohu soyinonke odoo Muhabbi Huseenihunni qinaabbe shiqqeyo anino Habte Yaaqoobi qixxaawo massagatenni ledo'ne keeshsheemmo odoonni hasa'ne. Keerella keeshshitinonna irraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke daataanonna macciishshaanonke lamalate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote qara qara umma. Hunda hanaffinoti Sidaamunna Oromote mittimmanna halamme kaajjitara hundi Sidaamu wolapho sharramaanonna annuwi coyidhino. Sharramaanonna annuwu tenne coyidhinohu ammajje sasunni 2015 Itiyophiyu kiiro garinni lamente daga mittimma kaajjishate hundi Oromote wolapho massagaanonni massagantanno gaamo Wonshi woradi giddo gajaabba leelte Sidaamu wolapho massagaanchi Ejjeetto Duguni Dubbaalihu waammara daraarote ba'latto wortu yannaraati. Xeeti baalanti latishshu loossa qoqqowu xa'monni dukkisantinota ikkase addi addi woraddara heedhanno baatto loosidhe galtino qansooti coyidhino. Layote latishshi loosi wo'munni wo'ma qoqqowu xa'mo adawarsha ikkinotano xawinsoonni. Odoo tittirotenni. Hunda hanaffinoti Sidaamunna Oromote mittimmanna halamme kaajjitara hundi Sidaamu wolaphote sharramaanonna annuwi coyidhino. Sharramaanonna annuwu tenne coyidhinohu ammajje sasunni 2015 Itiyophiyu kiiro garinni lamente daga mittimma kaajjishate hundi Oromote wolapho massagaanonni massagantanno gaamo Wonshi woradi giddo gajaabba leelte Sidaamu wolapho massagaanchi Ejjeetto Duguni Dubbaalihu waammara daraarote ba'latto wortu yannaraati. Tenne yannara gaamote massagaanchinna Odegi layinki pirezidaantichi Dokter Diimi Nagahu coyi'ranni hundanni hanaffinoti Sidaamunna Oromote mittimma Sumaalete sharrote qajeelshu basera kaajjitinota roore deerra iillishateeti techo konne darga leelline towaanyo assinoommohu yee tenne mittimmano roorino darga iillishshanno gede coyi'rino. Hattono hundi Sidaamu wolapho sharramaano giddo mitto ikkinohu Ejjeetto Agenyo Yetterihu isi widoonni Sumaalete halallira xaaddino sharramaano barru busheenna ta'e keeshshino fiixooma wirro gatamaratenna konne deerra iillishate assitino sharrora galate lamente daga yannate sharramaano ikkitinori Ejjeettonna qeerro sharronsanna mittimmansa kaajjishshe amaddanno gede xa'mino. Xeeti baalanti latishshu loossa qoqqowu xa'monni dukkisantinota ikkase addi addi woraddara heedhanno baatto loosidhe galtino qansooti coyi'rino. Layote latishshi loosi wo'munni wo'ma qoqqowu xa'mo adawarsha ikkinotano xawinsoonni. Konne albaanni lamalatenni lamalate geeshsha Yaadiginna beettosi Deedeni faarsinanni loonsannihu layote latishshi loosi tayixe wo'munni wo'ma Sidaamu umisi umosi gashsho yaanno adawarshi widira hige reekkaminota mittu mittu loosidhe galtino qansooti xawissino. Kunino galaalchinanni hee'noonniha dagate doorsha jawaachishatenna daga baqqi assate hattono dagate huwanyo kalaqate noosi qeechi luphiima ikkinotanna konne qineessateno zoonetenna woraddate kaadire godo'litino qoodi qoossonniha ikkinokkita buuxa dandiinoonni. Konne buunxoonnihuno Sidaamu Miidiyu Neetworke qixxaawo qixxeessaano baadiyye higge millissu yannara laayyote latishshira guurate anga qottonna saaffe amadde looso fultino gorchee woradi teessaano dargaho xaadde hasaawissu yannara tayixe laayyote loosi qoqqowu xa'mo ledo amadaminoha ikkinota xawissino. Loosidhe galtinorino qeexaalinsanni wolootu ledo dino eggibbo qoqqowu xa'mo rakke higgo baadi gosooma hosi Hawaasi Sidaamunni honarosinna hattono woloota sokka sayissanno qeexaalla macciishshiishshinota dargaho leelle macciishshoommo yiinohu loosinke miili Tafarri Qeenfatoho. Odoote ledo ani Muhabbi Huseenihu keeshshoommo gattino Sidaamu Miidiyu Neetworke qixxaawo ledo dancha keeshsho ikko'ne. Ayirraddu qixxaawonke harunsano techora noonke odoo kageeshshaati. Aantetenni kalaa Dejene Woldamaanueeli ledo Sidaamu qoqqowu xa'mo la'ahunni assinoommo hasaawa haa'ne shinqoommo'ne ledonke keeshshe. Kalaa Dejene Woldamaanueel Sidaamu Miidiyi Neetworke Oromote Miidiyi Neetworke ledo halammenni qixxeessinanni qixxaawora Sidaamu haja la'ahunni mitore kayise hasaawate assinoommo koyishsha ayirrisse shiqoottora lowo geeshsha galateemmo. Hawalle keeru daatto. Galateemmo lowo geeshsha habte. Balanxe ka'ne xa koye albaanke xa daggawo lamala giddooti laweena koye keeraanchimmate salfe riferendemete keeshsha ledo xaadisse Sidaamu manni fularaatina. Hanni tenne harinsho ati assite laotto gara ate laooshshe kayinse sa'neemmo. Danchaho. Tini hige umi daraji la'a hasiissahu Itophiyu neeti ledo amadisiinse la'a hasiissahuna aጠቃላይte tini xa soorro gobbate daggu woyte hige duuchinke hee'noommowa hee'ne lowo geeshsha hagiidhineeti adhinoommohu. Tini hige Sidaamu qoqqowo ikkeemmo yaanno xa'mo ka'unku keeshshitiyo duucha daraja sa'a sa'aeti dagginohu. Bire hige woyyaane dagge gobba e'u killili settene iillinshe hakkawoteno hedo tini marte jarana hajo batirona wolirino hoogiro silxaane woriidinni manninke hasi'raahura uyitukki woyyaane insara soqqamawo mannirano worturo killile ikkine kageya heera umise loworeeti hee'neenna ise umose diigge huntu. Diigge huntu gedensaanni hige Sidaamu mayimma ba'eyo hige aye baalu afiyo dawuuwenete Itophiyu giddoro mannimmate fullayi gede assiteennaati keeshshinoonnihu. Xa tini kaayyo daggu woyte kayinni tiyo Sidaamu lowo geeshsha garramawo garinni mitto ikke qaccete qaccete geya kae meyaati labbaahu geerchu aju tamaarrohu tamaarrokkihu gobba giddo noohu mitto qaale coyi'rayi no. Tini lowo geeshsha harinshonkera danchate wolqano uyiteyonketi iseeti laeemmo gede ikkiro irgix mereero mereero bubbe eessitara mokkortaari lowori heedhurono techo kayinni hattee baala nooti pireeshere Sidaamunniti aጠቃላይte tenne babbadooshshe gibbaati assitawo xixxiiwonni mannu mittimmate mitte doogo adhee tarayi noohu. Irgixa umi yannara jammarri woyte tenne xa'mo kayinsayi woyte mangitete tenne Ihaadegi giddo noo oosono hakkawaro wossananteyooti ka'era yiturono mitu shiimare heziteete assitaaru nafu heedhuro wossananteyo yanna gedensaanni kayinni mangistete loosaasine ikko Ihaadegi giddo noori ikko duuchunku mannu mitte doogo amade wona hiittonte gede zoonete daraji noo wussaaneno wossanante daggeenna coyi kuni rahe goofeennanke qoqqowu mamoote mamoote ikkinummo yinella agarrayi hee'noyina ani garramawo tenne eddira ha'ne daayye marre ikkewo mannaho galatsa assinanna qoqqowuno togo togo ikkawo daanno yine ninke tasfu positive negere hasaambanna mittu ledonke hariyohu ikkeworicho kayise jarana anera huluullo nooe yee isi Sidaamaho riferendeme noohu isi mayiraati? Woleho qoqqowo yinoyiti riferendeme yinoonnini di kiriteeriya wonshi woyte uyinoyella kuni riferendeme noonni coyi coye afi'rinona yaannoreeti. Hayi dee'ni beebballa huluullamoottona Sidaamu coyi badhera qollayi wisaeyoowena yine agurroyena xa harinsho hadhayi no garinni xa barru lexxayi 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 daanno woyte shiimare huluullote gedeere mannu giddo worroti leeltayi no. Hattee aanano tenne komishine tenne worrayirino mayira worroyero mannaho xawe dileelliyo. Konni daafira ninketi xa'mo xawoho maaxanteyota di ikkiteyo. Tenne xa'mo ninke woyyaane daggeenna dikayinsoommo. Higge mangiste tini xaafanteenna dikayinsoommote xa'mo tini bire bire hundii jammarte hadhayi diro kiirsiisseyote lowo manni goofeyote na xa techo dagge ka'eentinni kageeshsha iillitu woyte ninkera coyi xawoho nooho. Higge mangiste lowidi wodhono faqqaddaonkeho. Xa techo daggeyo mangisteno tini xa dimokiraasete yinayiteno duuchanteno coyi injiino daafira uyinonke yitawota hasiissawo kireteera baala higgeno xa'mitaa wonshine sonke tewo naga'a wossanamayo yinayi agarranna kageya keeshshasi mannu giddo huluullo kalaqasi tikikkilete. Hakkuyi daafira tini huluullo xabbawo gede mangisteno ikkituro mayiraati keeshshiishsheyohu isi higge tawo garinni ikkiro insa gibbeenna nafu mitto diro ikkihu ka'a Sidaamu umisi umisi killile awwajawoti garawona hatto mangistenna hizbe togo babbaxxite heedhuro danchumma diafidhino. Hakkuyi albaanni Sidaamu isi mageeshshaati mageyaati isi killilete hasi'rinohu isi tini yinayi xiyyaaqe hiittoote taatera tikikkilenya Sidaamu hasatto tini salfe assamase tagabete yeeti gammateemmo ani. Assiniro kayinni yaw insa oosono mannuno assayi noonte gede higgenna higgete doogonni keeraanchimmate doogoyi assine ka'ne melikte konni aana lame sase melikte ikkitara chaaltawo sayinsayi hee'noyti. Mitte hasi'neemmoti xiyyaaqenke killilete. Killilete hasiraahu wossanammo manna di-ikkiyo. Biri albaanni tayi keeshshiteho mayitaati hakko Ihaadegi giddo heedhawo mannooti Sidaamu killile hasiraho yinayi xiyyaaqe ka'aa wote hay Sidaamumma wolu manni ledo heera baxe dawubete giddo hagiidheeti heerayi noohu. Tenne xiyyaaqe kayissawori xiqimensa kisantiyoreeti yitayi keeshshite. Xa hakku coyi kapho ikkiyota Itophiyu hizbera alamete hizbera leellishate mannu noo gede fule salfete assa lowo geya danchate. Tenne salfe assinayi wote kayinni hayyotenna doogote assa hasiissawo. Wonaammoti mitte umi melikte sayinsayi hee'noyti maricho hasi'neemmo hasi'neemmoti qoqqowoho qoqqowo koye hasi'neemmohuno dammo diwossanammo manna dishiima mannaatinna xaqlaalla Sidaamu hizbe shiimu aju jawu geerchu tamaarrohu gatikki baalu hasirawote qoqqowu yitawoti mitte melikte iseeti. Layinki melikte maricho ikka noose Sidaamu qoqqowo ikkiro manna wole fushshe gudanno manna woleho bushaho Itophiyaho didanchaho Sidaamu togo ikkiro wole manna miicanno tenne assanno togooho yinayi lowore he'minayinna bushare coyi'nayi keeshshino. Hakkoye coye kapho ikkiyota leellishano layinki melikteeti. Hiittooti kapho ikkiyota leellinshannihu assinayi salfe yinoyi saate jammarte yinoyi saate goofa noose. Mitturichi hilirichi birciqqo hiqqantukki hilichi hilicciri horo gurku yiikkinni salaametenni fule salaamete mannu minisira higiro hattino lowo lowo melikteeti. Layinki melikte alamete Sidaamu hizbera Itophiyu hizbera sayinsayete ikkitawo. Tenne aanano dammo mitte afa hasiissawooti. Beteley tenne salfe organize assayi no manni xaanni jammare miidiyaho aschekkoyetenni wuxirre assa noonsa. Konne xa Ameerikuyihura BBCra gobbaan noohura baalaho hatte akkawaawera calla ninke leelline calla fula baqe dikkito alame la'a noose tenne salfe. Hayilanya salfe ikkitayi noo gede miiliyoonete kiirrayi hizbe fultayi noota alamete manni gaazeexu baalu fule la'a noose. Konnira hattee azzagaajja budune kabbaadetenni zamacha assite miidiya woshsha noonsa hakkiichira. Hatti kabbaadete melikte sayissawo alamete hizbera. Badhera tini xiyyaaqe higgawokkita leellishshawo. Xa tewo hee'noommo tini tekinoloojete alameeti miidiyu alameeti. Konni daafira techo ninketi mitte SMN woyi shiima hakko rai calla sayisse woyi Jarmani calla zaggabbenna gattawo salfe ikka dinose. Tini salfe alame affawota ikka noose daafira Alameno affaawate demmo la'aawateno jarana kuni hiitto salaamaawe mannaati. Kuni xa'miraawo manna salaamaawe xa'miraawo xa'mowe halaalanya xa'mooti. Yitaawo gede tenne assa hasiissawo daafira tini yanna uyinikkinni rahote loonse miidiya gaabbanse ooso tini ajano Facebooketeno ayin baalunku information duduwo dancha duduwo sayisate. Tenne giddona lowo geya qoropha hasiissawo. Anda woyte woyte sayisa Facebookeno laeemmona manna iillinonke ende. Horontan ise horonta horo aye doogoyino ikkiro ninke illawono heeriro halaalu illonsallene agurre. Ninke illite abbitawori dino. Aqwaamenkenna ha'neemmo harinshonni badhera qolankera mokkoramanni heerara chaalaana wolu baxitayo ayeno asso ninke alaaminke soorraawokki gede wole manna illinonke dancha calla coyi'no danchurichi calla afiinke fulo wole ayirrinseemmoti ikkito na ninke mitte hawa noonketi betele jeettono ikkiro aja ilamano ikkiro jawuno shiimuno ikkiro afa noositi maati ninke mabte xa'mi'ne hee'noommo miicammoommo hee'noommo gashshootenke afi'neemmo hee'noommo gashshoote adhinoenke hodhinoenke hee'noommo kune mamarii jammarreeti raarra hee'noommo xa dange jeefa iillinammora shiqqine hee'noommo hakko hee'ne kayinni wolu mabte kisa dihasiissaanke wonano koye albaano yoommona Faransayete egennaanchi su'misi ba'a yiinoti mayyaanno ane mabte gooffannohu woluyti jammartawaati yawo hatti mayyaate ani ba'aereno assa chaaleemmo gin hakkoye wole mule'ya noonnita xiiwa dinoe iso kisa dinoe iso kisoommokki geeshsha ani mabte'ya hakki baalu anete hakkoye kisummo geeshsha kayinni isita diigayi noommo daafira digarawo na xa katamahono heerawo manna ikkiro woleno ikkiro ninke iilla dinonke salaamete heerawo gede qowono ikkinummoro qarra ikkawokki gede xa mite mitu katamu giddo togo assitu noore nookkiri hasaabbawo itte kaffalte fulte hadhu ooso togo ikkitu kuni katamu ninkeholla ki'ne adikkeho hatto hatto yitayi hasaabbawokkiri dino noore ikko nookkire ani diafoommo gin hattoorino heeraawokki gede hattoo heeriro hayini hoola na danchumma calla rosiinse isenkera hattee assa lowo geeshsha asfallaagetena wona salfeete kainsi ka'noommona ka geeshshaati yeemmo habte. Konni gaadira kaima ikkeworino wona kayinsummonte gede riferendeme lowo geya seeda yanna adhiteyo higgete ra amadde hadha yanna dila'nayi dihee'noye hatti mannu mereero konfiyuuzhine kalaqqeyotaati na gaaduno hakkoye aane dayino coyeetina keeshshate xa ninke mircu boorde aanalla fokese assineemmona keeshshate isi maati qarru noo hiikkooti qarru nooha lawayo atera xa mayiraati isi keeshshara hasi'noyero maati hiikkooti keeshsheyoha lawayo umihunni? Hattee xa'mokkira daate albaa wona salfeere tenne xa keeraanchu salfeere kayinse hasaamboommona hatteera xaano mitte sayisate hasi'reemmo malikti maati Sidaamu zoone gashshootino ikkiro tenne salfera albaa uurreeti fula noosi ane gimmite ikkiro tenne salfe aana ejjeetto calla aja ooso calla albaa worre gedena mitu qarri iilliro insara calla iillara ikkikkinni qarra koyeno ledo beeqqate ga'a qoqqowu dayirono baalinke qoqqowooti hoongirono baalanko dihongayi kayinni hongayita gimmite horonta dinoena baalinkita ikkewo daafira konne qoqqowu xa'mo xa'mate albaa fullayi wote albaanni fula noonsa insa ooso indoon badhee wodhite albaa hara noonsa insa qarruno heeraawokki gede duuchanta agarate beteley Sidaamu gashshooti giddo noori mittuno gattukkinni albaanni sa'e fulte mageeshshi geeshsha Sidaamu gashshootehono heero wona gede aja geercho ikko baalu mitto afewo ikkeota leellishate mittu በጣም ወሳኝ እርምጃ ሲዳሙ ታሪክ giddo umi yannara tini qallaale ውሳኔ ikkiteokki daafira hizbenkera tini ka'na hee'noyeti harinsho shiima ikkiteokki daafira xa'mo tini keeshshaseno huluullono daggayi no xa daggawo gede xa'mitto xa'ma galagalle hingeemmona Qallaale coye ikkewokki daafira konne coye magiya siireese ikkewo gede mangisteno affawo gede aliiditino affawo gede gobba baalano affawo gede baalunku mitteenni fula noonsa. Hatti mitte sayisate hasireemmo malikteeti. Wolu oosonna ejjeetto calla fulte beloo assite beloo togo ikkitunayikki gede mittu qarrino iillawokki gede insano ledo heedhu geeshsha tini mittimmankeno leellishshawo determination mageeshshiti noonkerono leellishshawo ebeloo assitu ebeloo togo yinayire dikkiyo baalu Sidaamu assewo gede leellishshawo daafira ooso hatteerano hale ikkite gashshootu umisino wonayemmotera miidiyaho aksese afidhu geya Itophiyu televizhiine gattukki ale kune ise ayeti rijinaale yinayiti gattukki gobbayetino gattukki togoore noota kulle hayilenke leellisha noonke. Sidaamu aye ikkinoommoro wolqanke leellisha noonke. Hattee mitte sae. Hakkii sa'uta wona xaxa'mittotera ane hedonni mannu Sidaamu xiyyaaqe ditaraddayo xa wona geya baalunku amadamiyoreetilla xa miidiyunni kaeyorichooti. Xa habte geate afatto taarike xa SMN jammarrara albaanni geateeti konne Sidaamu Heritage Networkite umo jammarteen hakkaanni tantaname saeeti kageeshsha iilline xa hige Sidaamu Miidiya Network gobbate giddo e'e xa muli yannara looso jammartaraatina konnira baalaho mikinaate ikkehunkehu maati? Sidaamu ille afire heere balle bai. Afoo afire heerenni danqicha duuda ikkino. Macciishshaokki gede assinosi. Macca beeshshine baala. Konne baala ikkehu mayiraati? Miidiyu nookki daafiraati. Xa te Oromote sharro kageeshsha ikkite dagge Oromo silxaanete abbitehu mayira lawi? OMN fa'nante. Orominyunni Ameerikunni Oromu qaale coyi'nanni. Xa mule BBC Orominyunni coyi'nanni. Mannu gobba alame galtu hoshshu gara qaalisi macciishshe afayi. Amaaruno qaalisi macciishshe afayi. Tigireno qaalisi macciishshite afayi. Ninke qaalinkenni me"eosi Sidaamu Amaarinya coyi'raahu mageyaati persentete laittoro mageyaati katamu giddo hee'raahu shiimaho. Hakku mageeshshi mannaati miidiyu aksesi afi'riyohu bexaam shiimaho. Konni daafira xa techo kuni miidi kalaqama jobbatiro aqimesi xa lophayi lexxayi ha'rawona manninke hasaawa ku'u ku'uyira melikte sayisira sunu sunuyi assitayi illesi fantayi hadha. Wole alame mannuno afaasi gede assita. Xaa geya beembe keeshshinoommo ninke. Rayi giddo worroyi gede koye balete giddo worroyi rayi giddo ninke horo dileellineemmo. Itophiyu giddono dile alameta gudhino horonta. Hakkuyi daafira xa kawoote ka'ne calla kayisi'noommo xiyyaaqe lawawo manna. Kune sharro jammarre kune goonfummo mamarooti. Shoollu diri albaanni hakkuyi albaano rayinayi keeshshinoyi gin qodhine olamme magee gobbaanni rayino hakkeeshsha baala anfonkeho dino mito sae sae lafewo mannuna dileellino. Xa tewo ka'ne Abiy dayinohura tenne qoqqowu xa'mo xa'mi'noommo lawawo manna. Maati harinshonke mamii dangoommote mayira xa'mi'nayi hee'noommoro mannu seekke diafino. Itophiyu manni diafino. Waajjino. Waajjiyo lowo geya. Tini Sidaamu qoqqowo xa'miro Itophiya billaallisona yite hasaabbaarino tonkole affiyori. Tini xa Sidaamu umi'ya umo'yalla gashsheemmo yiinona Sidaama ittara miiccara hasidhiyori Sidaamu baqqi yaannokki gede hatto bire heeri gede badhera hige heerara hasidhiyori Sidaamu darga daddaltara hasidhiyori Sidaamu darga afiisi anni wokkaloommo yite coyidhara hasidhawori hakko mannooti Sidaamu leellara dihasidhiyo. Hakkuyi daafira coye kun xa Sidaamu killile ikkiro Itophiya diigawo. Sidaamu killile ikkiro wole manna shorriyonawo. Sidaamu killile ikkiro togo ikkawo. Itophiya mittimmase togo assawo yitanni noore nookkire hasaabbayi. Badhera qolte tenne xiyyaaqe adhawo gede ale iima mangisteewa marte woy noore nookkire kultanna togoonni ikke rayinoha lawe xirixaare heedhaera caalta. Ikkeennano Doktor Abiyino ikkiro tenne mangiste sharro marra'ayi noori Ato Lamma Magarsaono ikkituro hakkiinni sa'eyorichooti hakkii sa'eyo mannoota ikkiteyo gedeeti gammateemmo. Togo ka'aanna kawaa abbine kulli duduwinni rayitawa dikkiyo Sidaamu hiittoo manna ikkiyoro affawo yee gammateemmo. Tennera dammo lowo lowo halaafinnete afidhiyori ayeooti hakkuyi manni xaadate aksese noonsa manni Sidaamu determination seekke kula noonsa ko mannira affawo gede. Sidaamu badhera dihiganno. Tini xa'mo horontanni badhera dihingannite. Mittege kayo qodhe kayo fiire kayo dibire gede diwossanammo manni kayo dikune qaccete Oromote akkawaawenna Baale akkawaawe noohu bire qawwe adhe Sumaale hare maricho lami wossanammo mannaatina xa dihatto diwossanammo manni kayo xa xa fiire kayo Sidaamu nooge qaccete qaccete geya kayo di gobbate giddo noohu callu kayoona gobba noohuno ise fiire kayo mannu haaqiiraahuno xa qoqqowoy hasaawuno isolla ikki woliri hasaambayirino di keere galittoni hiittooti qoqqowu coyi hiikkillene Facebookeno ise coyidhawo baattono ce'eno baalunku ise coyi'rayi. Konni daafira tenne simmeetenke mageeshshi geya kabbaade simmeete mageeshshi geeshsha hasattonke hayilanya ikkiteyoota tenne insa hakkuri xa Sidaamu oosono wole mangisteewano shiqqitawo seekke kula noonsa. Kuni coyi qallaaluyi badhera higaworicho di''ikki. Waajjishiinshe badhera qollayiiricho di''ikkiyo. Higge soorrine badhera qollayiire di''ikkiyo. Kuni bire Sidaamu sharro ani umi'ya umo'ya gashsheemmo yee Sidaani kae pirogiraamete tsaafe ka'a waro Itophiyu higge mangiste togoore bushshareno dicoyidhawo. Indoom iseppaolla paarte hakkuyi ka'a woliri dino yitayi maricho yitayi የሶሻሊስት ህገ መንግስት ነው። Sidaamu sharrammo daafira Sidaamu sharrono ledo heedhanna hatti higge mangiste diigante ba'eenna hattee lowidi wodho giddo Sidaamu mitte hizbe kille ikka chaaltaata hakku giddo worre xaanfe agurro. Xa techo daggewori woynim yanna faqqaddeonke yanna fajjiteonkete ka'entinni Itophiyu mittimmayi calla ammanneemmo tenne beerete taalloonyi diammanneemmo yitaori nafu silxaane adhine ka'ne hattee xaafantewota woraqatu giddo hoolle Sidaamuyita killile ikkate fillaagote hoolleemmo yite heddawo xaaqiidhawori heedhuro kapho ikkara dichaalawore galagalle xaafantawo gede assineemmo ikkiina hakkeeshshi geya harate Sidaamu fillaagote noosina badhera agure gawakkita wodaaje ninke baxaawono giwaawono seekke afa noosi. Tini giltse ikka noosi. Hakkuyi daafira bire Eertiru sharramaano ledono xaandeemmo duucha hinge xa kuri Tigirete ledono xaandeemmo Oromote sharramaanono bire lowo geya xa tenne leencoo ka'a dagge hadhu manni ledono xaande hasaambeemmona mittu garramawo coyi maati Eertiraanootu noonsa determinationeeti. Giltsete xiyyaaqensa hasi'neemmote tenneeti tawo manna baalaho gobbarano giddorano giltse assiteeti sharrantayi keeshshiteyo. Techono ninke xa'mono hatto xawoho giltse ikkiteyota horo baalunkuri ninkera ikkiteyona wolehono ikkitawo gede assa noonke xa. Itophiyu giddo noo mannirana kuni huluullo afi'reyo manni miteekke badheenni coye asse assara mokkorawori heerawona tini kayinni ayeewano massitawota di''ikkiteyo Itophiyano dixaqqantawo xa noo soorrorano dixaqqantawo na hakku mannino seekke afa noosi. Sidaamuno dammo hasattosi xawo fushshe isi isiwa leellishinte gede gobbayidi mannirano ollaahono diinahono baxawonkehurano ku'uyirano xawo asse reqecci asse leellishe baqa ninke badhera agurte higgawo yaannono tasfa murawo gede killile ikkinammora halchaawono hagiidhawo gede xawo assine alaamanke giltse assine hara noonke na hatti miteekke mitu mannira xawa hooggeenna keeshshiinsheemmo yee mokkoraworino heeriro ikkawokkirichooti yeemmani. Oromote ya sharramaano obbo Leencoo Letanna Dokter Diima Nagoo no hattonni gaatte gaamo hige tennera kawaa hige anino Sidaamu daga su'minni galata hasireemmo Dokter Shifarri Mullatihu doobbichu qoodaati adheehu tenne koordineete assate lowo geeshsha galantayireeti looseehuna. Ayiddira Sidaamira towaanyo assite Sidaama Hawaasano ejjeettote ledono hasaabbe sharrote dhaggeno beeqqite Sidaamu ledo assinanni xaadooshshe La'ahunni lowori kaeo hakkiino sa'e yaw eelano dirrite daalleno ikkewore xaphoomunni duuchareeti babbaxxewo miidiire hagiirsiisawo gari la'noommona tini kuni xaadooshshi hige xaadooshshu hala'layete harayi noohuna Sidaamu sharro aana xa nootera tenne sharrora maaho kaa'lawo hanni tenneno xaphoomunni hiitto assite laitto wonawoommonte gede sokkakkino hakkaa qolte sayisseenna gumulleemmo gedeeti. Lowo geeshsha dancha dancha xa'mooti. Tenne aggaxaamenni yiittonte gede Dr. Shifarrano tenne aqanabaabbartewore Akililu Uno ledono lowo geeshsha baalanka tenne assiyo manna duuchanka galanteemmo. Alaamise maati? Kuni manni bire sharrote hee'noommo waro lowo yanna ledo sayinsoommo. Betele Sumaalete hee'noommaro Sumaalete Oromote yaa wonjalu gede kiirra yannaati. Ninke Sidaama ikkinoommora haadhe mangiste biiro fante heedheenna insa dagge fultawo gede hoolte manninsa sharro hakkaa fultawo gede Oromo batidheyoranna hala'liteyo hizbe ikkiteyo daafira baalu waajjawo insa kawiidi mangisteno waajjitawo kaidi xa kune mariwa mare daye kune raa iilliyo. Bire tenne aggaxaame yanna lasiriddawo yaateetina bire xula duuwe nayi horontichuna kawaro Somaalete hee'neenna Siyaad Barre manna woshshe Wolda Maanueeli sibsawu isi Oromo nooni yee xa'meenna hayi Pirezidaanti Siyaad Barre ati togo te ane mayira xa'matto? Addi egennonte lowo egenno afirootto. Oromo noota ane xa'matto ati afoottollana. Oromo ninkera ollaaho ninke kayi Sidaamaho yeenna. Xula duuwi nayi manchi kae afitto yitaye hakku elay xa kinduuqaanoose koye mule noona hakko shaafu no. Hakkoye shaafa gurte gudattoni tewo ati Oromo woy usure woy shee gudeemmo yittora hakko shaafaatina assite afattori dinona aguri yee. Oromo kowiicho sharrantawo gede faqqadiinoti tizitawoena Oromo hala'lado mannaati lowo mannaati ninkeno lowo geya kaa'litayi keeshshiteyo ledo lowo yanna sharrote jaalla ikkine keeshshinoommo mimmitu ledo tadagaagganfanni sharrote yannara xoonqe marre maaxammayireeti ha'nita tenne Sumaalete doogo baala maaxxayi itissayi qallabbayi sayissino mannaati konni ka'irano sharrote halenkeeti ninkera. Xa tewo tenne qoqqowu coye kayinseemmo woyte ninkera mittichu tamaammanneemmo coye maati ise wolu aye geano xiiwe dayiro Oromo qoqqowu xiyyaaqe badhera diqoltawona yitawo imnete noonke. Likkete hattinona insano dammo turi sharrote jaallanke olliinke manni kageeshshi geya dagge hizbenke ledo hasaabbe Sidaamaho kagee ayirrinye uyite haransa lowo geeshsha dassitawonke. Maganu ayirrisonsa marte ka'e bire sharrote jaalla geeshsha gaxarete geya marte awawa worte hakkiinni sa'e ajjeettote ledo xaadde manna mannuyi xaadisse kageeshsha assansa Sidaamu hizbera noonsa ayirrinyeeti leellishshawo. Insano Sidaamu togo ayirriseyohu Oromo ayirrissawonsa daafira hizbensara lowo yanna fulte sharrantayi keeshshiteyo Maganu keeruyi gobbansa abbeyonsa ninkeno lubbote hee'ne xa insa hakkiicho dagge togoore assitanna illete la'anke lowo geeshsha ninkerano lowo galataati. Sidaamano lowo lowo geyaati galateemmohu ayirrado mannaati wosina ayirrisawo mannaati togo fule qeexaa'le ayirrise haare dancha su'ma heennanke xa gobba hee'noommori nafu ayirrinyunni hagiidhineeti la'nayi hee'noommo. Qeexaala nafu malga qeexaa'liwa la'ne hayilete dassi yiinonkena togo badhiido seeno manni ayewano hagiidhayi harawo. Na lowo geeshsha Sidaamu hagiirsiiseyonkehuna lowo geeshsha dancha richooti yeemmohu. Hakkii sa'uta xa tenne betele wole olliinke manni woynim xa tini Sidaamu giddo no manni huluullamawokki gede yite kayisitto xa'mo lowo lowo geya qulfe xa'mooti. Lowo geya ninkera xa wona albaanni ne sa'noommo mittimma qulfete Sidaamaho. Hattee mittimma xa ayeno ikkiro mannu xa techo xiiwe nafu dayiro bushu badhee heere Sidaama umosino hidhe badhera qolankera mimmitu ledo badarano mokkoriro Baalunku babbadamatenni gimbe mereeroho noota shiimmaadda liyunnete agurre mitto ikkine hara mittote. Hakkii sae dammo layinki coye loosa hasiissanonkehu maati? Konne olliinke manni aanaati. Giddonke noo manni aana loonseemmo loosi በጣም በጣም ቁልፍ manna konne waajja bushate. Mikinaatumu waajja kalaqantayti mannu bushaho aggressive ikke mannaho bushare adaga iillishira alaamanke ra assara assaahu waajjiro. Hatti waajjate simmeete mannu konni giddo ba'awo gede assa hasiissannonke. Tini aja ilamano ikkituro oosono ikkituro katamaho Hawaasi giddo kuni Hawaasi ninkeho ki'ne togo ምናምን yinayiri horo heera dinosi. Insara Hawaasi ledo'ne katama'neeti ninke qoqqowo hee'nummoro ledo hee'neemmo yine mannu koyera dancharicho koye laa doganna raa assa ikkikki halaalinta banxeemmo'ne ledonke heedhine gobba'neetini afarra'inoonni birate ki'nentella ikkitawo yine hakkoye manna protect assa bushu sa'aahu heedhiro hakkuicho mereeroonni hanqine hayi yine raa assine mannu kuni gobbate waajjawo gede mayira lawi'ne kuni ninke uminkera xaqqamaho techo mannu xooqe fule hare goofiratte gobba hakkiido giwiro daddalu qiidiro birra afidhino manni hare goofiro adhinayi qoqqowi fano ikke gatawo Sidaamu callu assawo Sidaamu dammo heerate wolu manni ledooti mittee heera hasiissawo ekonomete lophate wolu manni hasiisawo egenno ninke wolu mannino daye ledonke loosa noosi ninke Itophiyu giddono su'minkeno busha ikka dinosi Sidaamu bushaho yinayirichi kalaqama dinosi qoqqowono ikkinummoro ninke Itophiyu manna banxeemmo hatto Oromo hanqafe adhinummo gede wole mannano hatto assate Wolayittu ledono dancha ginunete kalaqate ayereno assineno horontanni hattoore bushare assa dihasiissanno. Mikinatum Maganuno yaanno baxillunniitilla konne bushe dayinohano qeela chaallayihuna baxillu heeriro janta baalanta adha chaalleemmo. Doomma ninke woxxaatira ejjeettote aja oosora sayiseemmo melikte maati tenne aggaxaaminni qeerronna ejjeetto xa dancha gede xaadde mitu ledo hasaabbayi raa yitayi xaano wole beere ledo hatto woxxaatete ledo hadhine xaada noonke ooso jara woxxaate xaadde Wolayittu ledo xaadde Gedeote ooso ledo hasaabbe kuni xa sirbaanote ooso tiime uurrissine hadhine sirba Addis Ababaho leellishe mayi hoolawono hadhe Gondere hadhe Gojjaame hadhe Tigire hadhine leellishe Sidaamu sirba Sidaamu bahili Sidaamu bude faaro tini dhaggete mannu lae lowo geeshsha dannaqawo mayiraati hatti zoone loosa hogguro aqime afidhe hakkiya geya assaabbe togoo vision nafa hooggusero qeerron tini ninketi ejjeettonna aja ilama hakkiicho nooti gamba yite budune tiime uurrisidhe boode saante mannuno tuge eono ayino ikko otobise karaayya'e seenne danchuulle qolo faayya gede uddirewa haadhe hadhe ka'entinni mitto addaraashete karaayya Addis Ababaho marte ka'entinni Gonderete Gojjaamete Naqqamte raa leellisha noonsa sirba bahilenke leellisha Sidaamu ayetiro leellisha noonsa. Kuni በጣም hasiisaaricho ayimmanke leellinsho mannaho ninke dancha manna ikkinoommota ninke manna gimbeemmokkita faayya bude afi'noommota leellisha hasiissanno. Kuri daddalu rosiyo mannino waasa massine ristoraante koye sagalete mine wole wole akkawaaweno fana rosiisa hasiissanno. Budenke leellisha hasiissanno. Xa ninke fa'na hasiissannonke hala'la hasiissannonke. Itophiyu giddo shoolki onti hizbe ikkinummo geeshsha ninke hakko Hawaasanna rayi akkawaawe calla qoqqowamme heera dinonke. Fanfe gobbara hinge hara leellama noonke xa. Konni daafira ani adara yeemmoti wole biheresebeno wole hizbeno waajjitaankekki gede hagiidhite ninke qoqqowo ledo beeqqitawo gede qoqqowuno ki'neho yine togoonni danchummate amandummoro alaaminke giwa ganaahona yannano gooffaa gede lowo lowo geeshsha galateemmo habte eddile. Anino lowo geya galateemmo Sidaamu Miidiyu Neetworke su'minni dagge oottonke xawishshira hige lowori kayinse hasaambayiri noo yannaati. Feesbuukete live wole barra kayinse wole yannara hasaambeemmo. Tini hige OMNira yannatenni huxxanteyoota ikkiteyora koye gundeemmo. Koyishshanke ayirrisse dagge oottonke xawishshira kalaa Dejene lowo geeshsha galateemmo. Lowo geeshsha galateemmo. Ayirraddu Sidaamu Miidi Neetworke harunsaano techora noonke qixxaawo kowiicho gumulleemmo. Wole barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keeru xaadonke.